Thierry, koman sa va ? Ah, super. Thierry Araye, hein ? Ben, comme d'habitude, presque tous les mardis soirs, moin lé la, parske... Ah, sérieux, non ? Parske isi, i fé la promotion de la culture, de la musique créole. Ouais. Donc, c'est un peu mon combat, en fait. Ouais. Moin, tous les acteurs réunionnais qui souhaitent mettre notre culture en l'air, ouais, ben, moin lé la pou donn in kou d'min. Bien sûr. É zordi, nou lé a Kanal Austral. Kanal Austral osi, la kuizine, la mizik, i mèt an lèr. Voilà, exactement. Et là, c'est un petit plateau que zot la concocté pour nous, hein, Télé Kréol, hein, avec, on va dire, plusieurs artistes comme Zamela, comme Trifazor, Estelle, voilà, Zia, et bien d'autres aussi que nous va voir tout au long de cette émission-là. Pas mal d'artistes qui sont venus ce soir et qui vont chanter en live directement ici. Hein ? La question mi poz, Jean-Claude. Oui. Kisa i donn la shans aux nouveaux artistes ? Télé Kréol. É Kanal Austral. Bien sûr, hein. Si nou té pa la, la poin rien. Bien sûr, bien sûr. Regard zordi, soi-disant, nana la grèv, nana des télés, nana des budgets incroyables, nana des milliards. Zordi, na pa rien. Ouais. Mé nou, la pli, solèy, nou lé la pou mèt kréol an lèr. É mèm la nèj, si nou abit Piton de Nèj la, oh, lé pa grav, i arèt pa nou. Nou mèt kréol an lèr. Voilà, voilà, exactement. Donk, nou tout, tous les téléspectateurs ki regard anou aswar, mi di, lé gars, nou mèt la min ansanm, na Kanal Austral, na Télé Kréol, nou tousa, nou gingn pa. Ouais. Tout le monde ansanm, anou mèt nout kiltir, nout tradision an lèr. Jean-Claude lé la, Thierry Araye lé la, mé san zot, nou lé rien. Mé si tout le monde ansanm, La Réunion lé an lèr. D'accord, mé bon. Ok Thierry, mèrsi bien, mi sa oir in ti kou banna, é mi retrouv a la fin de l'émission, lé bon ? Avec plaisir. Tout à l'heure, c'est bon ? Avec plaisir. Salut Jean-Claude. Ça va, très bien. Ça va, ça va. Nou lès aou manzé, apré ou sa shant in ti kou pou nou. Ah ben, avec plaisir. Hein ? Dans un instant, toujours. Quel morceau ça ? Un ti ressenti. Un ti ressenti. Un ti ressenti. Apré sa, ou va dir amoin in ti ressenti apré. Ouais, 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 ouais. Ah, déza, ou lé dan in ressenti isi. Ben, la, dan in instan, mi sa donn azot mon ressenti du ti kari du jour. Voilà, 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 voilà. Et après, nou va oir sur scène avec Family Groove. Oui, Family Groove, que mi apprécie beaucoup. C'est une première, ça, avec Family Groove ? Family Groove, c'est une seconde pour moi. Une seconde. Parce que ma lavé pu faire un premier live avec zot. Ouais. Et franchement, sans répétition, sans rien, ben, la vraiment bien accompagné amoin. Ah ouais. C'est comme Radio Crochet lontan, la, bann artis tèlman bon, bann mizisien tèlman bon, kan i ékout solman, i koné le morso, hein. Exactement, ouais, ben, comme il dit, nou rant dan le système et ça fait vraiment plaisir, ouais. Merci beaucoup de zot l'accueil, en tout cas, ça fait super plaisir. Et puis ce morceau a tellement bien marché que tout le monde maintenant néna ali dan sa mémoire, lé gravé presque dans notre ADN, ce morceau-là. Tellement bien marché, ce petit ressenti-là, hein. Ouais, franchement, mi remersi beaucoup. Nou la bien ressenti ali, hein. Les gens, ouais, ouais, franchement, ouais, la vraiment marqué encore une fois. Et donc, cette année, ben, mi revien avec d'autres nouveautés. Donc, d'autres nouveautés là, bientôt ? Oui, bientôt, oui. Donc, ça va être pour le mois d'avril, mois de mai. Ah ouais. Donc, ben, mi lès azot découvrir ça sur ma page de chanteur. En tout cas, merci beaucoup d'avoir fait le plaisir d'être sur Télé Kréol et sur Kanal Austral en même temps ce soir ici chez Kanal Austral. Oui, franchement. Ah oui, i fé plézir. Télé Kréol, Kanal Austral, big up azot. Lé bon. É nou lé toujour bien akéyi avèk zot. Bien sûr. Allez, à bientôt, mi lès aou alé sur scène, d'accord ? À bientôt, à bientôt. É nou retrouv. Dans séga, dans séga, ah la la, super. In soir, mi té pou admir aou, ziska mon kèr la bat dan mon do. Moin la prosh de ou avèk pridans. Timidman, moin la gingn in ti resanti. In soir, mi té pou admir aou, ziska mon kèr la bat dan mon do. Moin la prosh de ou avèk pridans. Timidman, moin la gingn in ti resanti. Mon dé pié té toush pi atèr, é kan ma trap out min, sé konmsa ke ma gingn sédui aou. Le santiman lété tèlman for, kan nout kor la kolé, moin la gingn in ti kout léléktrisité. Mon dé pié té toush pi atèr, é kan ma trap out min, sé konmsa ke ma gingn sédui aou. Le santiman lété tèlman for, kan nout kor la kolé, moin la gingn in ti kout léléktrisité. Pou nout promié foi, kan mi té dan out bra, lavé in drol sansasion, frison la mont dési moin. Sèlman in kout karès, la anlèv mon strès. Mavé in ti resanti, la fé pèrd amoin la rézon. Pou Kan mi té dan out bra, lavé drol sansasion, frison la mont dési moin. Sèlman in kou d'karès la anlèv mon strès. Le sansasion la ral amoin dan lémosion. Alon ! Santiman ke moin mi néna pou ou lé tèlman magnifik ke la ni romantik. Lé san kontra ni okin kondision. Sa mi di aou avèk élégans. Santiman ke moin mi néna pou ou lé tèlman magnifik ke la ni romantik. Lé san kontra ni okin kondision. Sa mi di aou avèk élégans. Mon dé pié té toush pi atèr, é kan ma trap out min, sé konmsa ke ma gingn sédui aou. Le santiman lété tèlman for, kan nout kor la kolé, moin la gingn in ti kou d'éléktrisité. Mon dé pié té toush pi atèr, é kan ma trap out min, sé konmsa ke ma gingn sédui aou. Le santiman lété tèlman for, kan nout kor la kolé, moin la gingn in ti kou d'éléktrisité. Pou nout promié foi, kan mi té dan out bra, lavé drol sansasion, frison la mont dési moin. Sèlman in kou d'karès la anlèv mon strès. Mavé in ti résanti la fé pèrd amoin la rézon. Pou nout promié foi, kan mi té dan out bra, lavé drol sansasion, frison la mont dési moin. Sèlman in kou d'karès la anlèv mon strès. Le sansasion la ral amoin dan lémosion. Pou nout promié foi, kan mi té dan out bra, lavé drol sansasion, frison la mont dési moin. Sèlman in kou d'karès la anlèv mon strès. Mavé in ti résanti la fé pèrd amoin la rézon. Pou nout promié foi, kan mi té dan out bra, lavé drol sansasion, frison la mont dési moin. Sèlman in kou d'karès la anlèv mon strès. Le sansasion la ral amoin dan lémosion. Mèrsi, mèrsi bokou. Rougay pok lé bon. Ah oui, rougay pok, trè bon. Ah bon. Ou lé sir té rougay pok, moin la mèt safran dedan. Félisitasion, kuizinié. Toto, sa. É sé ki la fé ? Toto. Toto, bin, félisitasion, Toto. Ouais, mé ankor, mé pa ankor ésplik aou lé blag a Toto, parske sa ma ésplik aou lé blag a Toto, la, hein, ouais, ouais, in kou. Mé sa, koi, in kou, di amoin. Sé vré ke Toto i fé plin d'blag. Bin, ouais, ouais. Hein, sa, out fi. Sa gard in kou d'fi. On di pa. Ah bon, on di pa d'fi. Sé Zia. Zia. Zia, tu ventiles ? Oui, il fait chaud. Il fait chaud. Bon, mi lès aou manzé parske a linstan ou sa shanté. Mé la fini. Mé di pa domoun parske la nou la, non, mé an fèt, la télé, sé la de fé kroir. An fèt, ma pa ésplik aou. Oui, la télé, sé la de fé kroir. Oui, sé vré, sé vré. Donk, du kou, la, ou la fine shanté, mé sa ésplik domoun konmsa, ke a linstan sa shanté, mé mintnan ou la fine shanté, mé, Le tan ke la mi manz, apré mi vantil in ti pé osi, parske i fé sho. Nou lé an été osi, hein. Ouais, ouais, lé bon, alor, OK. Hein ? Out bonom, pot fami, koman mésyé la, kan i marsh dan shomin ? Ah, ou la domann out momon a koté lotorizasion de shant morso la, oubien ou domann out mésyé ? Non, bin oui, moin lé vaksiné kan mèm. Poukoi i fo mi domann mon momon kan mèm ? Ah bon, dakor, lé bon, mi konpran. Oui, mé apré, non, lojikman. Mé zis par rèspé pou le momon. Non, mé lojikman. Out bonom lé fami ? Ah. Dopi kan ? Non, mi koné son ADN é lé vot, sé dé shoz konplètman diféran. Sinon, nou noré fé sak i apèl in konsanginité. Atann, ma di aou. Eh, ou koné listoir de la konsanginité ? Oui, sa mi koné trè bien. Oui, mé donk, lé pa de fami, parèy. Donk, mi vé dir, ou la rankont out bonom, ou la èm ali, ou la form in fami. Voilà. Mé out bonom lé pa de fami. Bin, bien, normal. Avèk li, ou la form in fami, mé poukoi kan ou di sa, domoun i kalkil, i kroi a lanvèr, i di konmsa, ouais, konmsa, i vé dir sa, mon bonom, pa mon fami. Mon bonom, sé mon fami parske ma marié avèk li, mé dan le san, oui, voilà, ou la form in fami, mé an réalité, sé pa de san, ou pé pa, kan mèm. Ah ouais, lé pa machin. Voilà, voilà, exactement. Makro, machin, tout sa, pa grav, gro vant, Non, la poin makro dedan, ah non, la, sa la, ou la di makro. Mi koné pa sa, Bastien, sa. Non, la poin makro. Na poin makro. Na poin makro, mé na bonpé zafèr konmsa dedan. Oui. Oui, mé sé dé ti trik zanti, tèt koulèv, tousa. Sé zanti kan mèm. Zanti, sa. Oui, sé pa méshan. Ouais, ouais. Ou ri, ou ri. Banna osi i ri a koté la, kan ou di sa. Non, mé rogard mésyé Azor la. Ouais, mé ouais, mésyé Cliff osi ki rigol la. Lé bann promié mo, la, moin, parèy konm in... Ah ouais. Kisa la ékri morso la ? Dakor, OK. Kisa la ékri morso la ? É ali mèm ki la fé sa. Ah, moin mèm ki la fé sa, mé avèk lèd de mésyé. Ousa li lé la ? Non, de lot koté laba, li la. Ah, mésyé Bernard Boyer, finalement, mésyé Bernard Boyer, voilà. Mésyé Tabala. Mésyé Tabala, parske sé li la ékri le morso de Cliff, hein. Oui, sa sé son èv, sa sé son èv. Voilà, bon. É mé la, sa ou manzé, é dèk ou la fini la, hein. Vien fé in ti linstan, é apré, nou va, lé bon ? Hein ? Alé, à tout à l'heure, hein. OK, à tout à l'heure. Sofé. Alon. Tèlman oir in bonom dan la kaz, mé lé gayar kan ou oi li pou fé ménaz. In bonom konmsa va donn aou kalin tou lé soir. Konmsa le matin kan ou révèy, li fane out shagrin. Dan mon kaz lé pa parèy, mon bonom sé in fanm ansint dan mon fotèy. Dan mon kaz lé pa parèy, mon bonom sé in tèt koulèv, li néna lorgèy. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Hihi, donn ali don, olé, bilé, hihi. Lé tèlman rar oir in bonom dan la kaz, mé lé gayar kan li sort pa tro tar le soir. In bonom konmsa, li sa pa rod fanm an déor. Sak néna la shans, li la gingn in bonom an or. Dan mon kaz lé pa parèy, mon bonom sé in fanm ansint dan mon fotèy. Dan mon kaz lé pa parèy, mon bonom sé in tèt koulèv, li néna lorgèy. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Mon bonom lé zalou, mon bonom lé ipokrit, mon bonom sé in gratèt ki, mon bonom sé pa mon fami. Sa va ? Sa va, Jean-Claude. Mèrsi pou l'invitasion, parske kan ma gingn mésaz, sé Thierry Araye ki anvoy mésaz pou dir amoin vien Kanal Austral. Sé in non-sans oubien ? Non, mé li di, mé sé, li la pa tronpé, mé apré ma konpri ke li la pa tronpé, parske na ke dé malbar konm zot mèm ki marsh bien konmsa. Mé moin la fé in fiksasion si lé malbar, mi koné pa, sé pa dan Moris sé konmsa, mé an tou ka, mi a La Rényon. Moris pa konmsa. Koman zot i yèm azot ? Hein ? Moris, moin lé pa konmsa. Non, mi di pa ke lé pa konmsa, mé zot dé, an tou lé ka, bé, sa fé shapo, bravo, an tou lé ka. Mi lé kontan de voir sa parske nou pran nou tout. Nou lé kontan de voir sa. É se group ki akonpagn azot la, banna atann manzé, mé la, in instan, nou va alé zoué, hein. Sélui-la, sé Mathieu Gauvin. Family Groove, hein. Family Groove, mé Mathieu Gauvin, sé li ki lé dèrièr tout le son. Ah. Tabala, la mizik Bonhomme Zalou, mé la mizik de tout lékip ki lé ansanm, ouais, voilà. Mé nou la fé sèt ti ékip-la, zis pou dir ke nou néna in ti ékip ke nou lé in pli soudé parske néna tout laz. Ouais, ouais. Néna lé jenn épi moin jenn épi in ti pé pli azé. Mé ou lé ankor jenn mèm, ouais. Non, dan, ouais, mé mèm kan moin, ma pi shové, ou ankor. Ouais. Koman ou ésplik sa, ou ? Di pa ke ma shové, atann, di pa ke ma shové ankor. Mé ma shové, mé défoi sa pous, défoi sa pous pa. Ah, moin, mi vé alé Moris fé repous in pé lé mienn. Mé ah, ou té pa bezoin alé Moris. Laba, lé vash i pous tousèl. Non, néna dé zandroi i pous plis. 4500 éro. Ou noré pi ékonomizé. Mé an tou lé ka, bin voilà, mi di a Mathieu zordi, bin, mèrsi pou tout son travay. Mèrsi bien. Mèrsi bien, tout sé tube-la, koi. Ouais, ouais. Mé mi pans ke nou fé la mizik pou la Sas Tube, non, Mathieu ? Nou, la Sas Tube, i fé lé mélodi, i trouv. É lé tèks, néna mésyé Tabala avèk madam, ankor in dam ki apèl Mado. Ouais, ouais. É èl lé in ékrivin. É li osi, li èd anou de loin. Ouais. É apré, tout lé artis i mèt son ti kou d'pous dedan. É zordi, si, ba, tout La Rényon i ékout in pé tout sé bann son, bann tube ki nou fé la. É tout sèt ékip-la, bin voilà, sé bann mizisien-la ki vien. Dan tout bann morso, néna in madam, néna in non, i apèl Aurélie. Aurélie. Ouais, mé sa, sé pa mon fanm. É, banna, mi poz pa ou la késtion parske sinon sa, ou sa èt fashé èk moin. Non. Hein ? Mi poz pa ou la késtion. Non, mé na rien méshan. Aurélie, sé in zanti fanm, é Anita osi, sé in zanti fanm. Tou sinpleman, kan nou film lé taba, mé sé in ot afèr, mé apré, nou film pou la pib, hein, nou film pa dot shoz, hein. Bien sûr, bien sûr. Alé, bon, alor, ok. Mé an tou lé ka, mèrsi a toi, Jean-Claude. Ah, osi, bann morso k'ou fé la, i fo demann otorizasion parantal, sa, non, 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 i demann pa sa. Mé poukosa tout la désidé aktièlman la, hein, i fo mèt moin 18 a shak foi, konm i mèt in klip konmsa. Ah, non, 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 Jean-Claude, pa moin 18, parske marmay i shant. Ah bon ? Ouais, atansion, dé marmay, mon marmay mèm i shant. Mé zordi, mi pans ke nou la konpri, zot taba èk nou taba pa parèy. I rigol pa otour la, hein. Ouais, ouais. Mi tourn pa la kaméra parske banna i rigol pa ditou. Non, mé zot taba èk nou taba lé pa parèy. Ah ouais. É zot la pip èk nou la pip Moris osi pa parèy, akoz sa lé konmsa, ou konpran ? Dakor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Sé sa ki fé sé sharm la. Ah, dakor, la. Bon, mé la, sé lé sharm, lé bon, mé mèrsi azot. Lé bon, alor. An tou ka, mèrsi bien. Family Groove, hein ? Mèrsi bokou. Mèrsi, mèrsi bokou d'avoir akonpagné banna. Hein, nou sa tout de suit. Lé bon ? Lé bon, alé, nou sava. Bon, Cliff, nou artrouv aou tout de suit. Mèrsi. Aurélie, Aurélie, zis ou tousèl ki konpran moin. Parfoi kan té pa la, traka biz moin. Aurélie, Aurélie, zis ou tousèl ki konpran sa. Parfoi kan té pa la, mèm sa mo kri toi. É La Rényon i di koi ? Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Aurélie, Aurélie, toi pitié kouyoun moin. Afors té na pa la, Anita inn ranplas toi. Aurélie, Aurélie, èk Anita mo sérié. Dan so la min na zéklèr, li mèt sa an dousèr. Amèn tabala, Anita, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Anita, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Anita, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Anita, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mo pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mon pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mon pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mon pip. Amèn tabala, Aurélie, amèn tabala. Amèn tabala pou mèt dan mon pip. Ah, ou sé koman ? Estelle. Estelle, hein ? Ouais. Ou lé nouvèl, parske Cliff la anvoy amoin lo clip la, sèt semèn, la. Oui, li vien sortir. La sorti samdi midi. Première chanson ? Première chanson. Alors, koman i lé fé kan ou akoush une première marmay qui pourrait être, non, non, parce que, ouais, le premier comme ça, là, la toujours dit que c'est toujours cette chanson-là qui fait connaître la musique de la personne, hein ? Oui. Ouais, hein ? Ouais, après, on va dire que moi, de base, mi lé danseuse. Mais voilà, Cliff la entendu ma voix. Du coup, ben, il a dit, essaye chanter, allez. Ouais, ouais. Du coup, m'a dit, bon, ben, allez. Mais tu connais beaucoup de choristes qui sont devenues chanteuses, mais pas beaucoup de danseuses qui sont devenues chanteuses. Si, Zia, l'autre côté là-bas, voilà. Oui, aussi, voilà, la Zia, oui. Bah, hein, hein. Donc, voilà. Ouais. Bah, et qui a écrit cette chanson ? C'est une reprise de Cliff Azor. Ah, d'accord, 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 d'accord. Voilà, pour essayer, donc, voilà, ma la pri la chanson et puis, ben, on a le résultat aujourd'hui et donc, ben, mi lé fièr, quoi. Bien sûr. Le Séga Love, c'est une grande histoire d'amour. Ah oui, oui, mi ador le Séga Love. On n'imagine pas faire d'autres chansons, bien sinon c'est prévu dans un avenir proche ou même presque far, far longtemps, lointain. Bah, c'est ça, non ? Peut-être, ouais, far, lointain. Très bien, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Bah, moin osi, gard film la, bah. Alors ? Oui, bah, pour l'instant, mi rès sur le, koman, sur le Séga Love et après, bah, peut-être, pourquoi pas, changer de style, on va dire. Du piqué, ça t'intéresse pas ? Parce que ma vi kan nou lété an répétition tout à l'heure, ben, nou va voir in instan, mé ke ou bouz bonpé, donc du coup, ou lé prèsk fé à la limite pou fé in ti pé du séga piqué. Ben voilà, ben, mi na sa dan le san osi. Ouais, ouais, d'accord, lé bon. En tout cas, nou lès aou alé chanter cette chanson-là, qui s'appelle comment ? Mon douleur. Mon douleur. Voilà. Mais bon, écrit par qui ? Par Cliff Azor. Cliff Azor. Et la musique, Family Groove, toujours ? Oui, aussi. Toujours. Voilà. Bon, nou di, bah, madame, merci, parce que vous avez fait un gros travail, hein. Oui, merci. Franchement, oui, banna lé super, franchement, rien à dire. Lé au top. D'accord. Lé bon. Bon, allez, nou lès aou. Ok, pas de souci. Nou retrouv prochainement. Oui, y a pas de souci. Une nouvelle chanson. Nouvelle chanson ke lé en préparation. Lé bon. Voilà. Di pa, di pa, di pa. Oui, di pa. Gard la surprise. Lé bon, hein. Allez, à bientôt. À bientôt. Tout sak la pasé ant nou dé, san okin regré. Si ou la désid m'abandoné, parske ou vé alé. Ton sourir lé dan mon kèr, i géri Zamela lé pa la ? Lé la mèm. Lé la mèm. Mé sé ki sa, ki sa ? Alor, Zamela, na lontan nou té pankor vi aou, alor ke ou lé la dopi trè, trè lontan. Oui, moin lé kontan. Bin, moin lé kontan d'èt la avèk zot é pas in bon moman, fé in ti son avèk zot é manz in ti kari, manz in ti kari, krevèt avèk zot, voilà, trankil. Nou va ékout aou shanté la, sa. Kan ou fine manzé, ou bouz bonpé, ouais. Bin oui, mèm ma fine manzé, oui. Mèm ou pankor manzé, ou bouz bonpé. Mi bouz, mé pou mon az, mi trouv mi bouz asé bien. Bon, Zamela, konbien d'tan ? Ah, bin, Zamela, plis 30 an, la, bientôt. Plis 30 an. Plis 30 an, voilà. Ouais, nou la resi aou isi, na kan mèm kèlk zané de sela. Kèlk zané, ouais, ouais. Kèlk zané, la, ou revien avèk in shanson ki la marké lé zéspri dopi lontan. Voilà. Moin, néna in kamarad lot koté laba, té avèk moin, la, pandan ke ou té an répété la, li di amoin konmsa, li té shofèr routié avan, an Frans, hein, é li té fé 3 zour, par égzanp, é kan son mèt i tap dési son figir, li sa dormi in pé. Ah, dakor. Bin, li té ékout tout bann morso. Ah, bin, i fé plézir. Ou rann kont in ti pé la notoriété k'ou na, mèm odela dé frontièr, hein. Sèt shanson-la, la, mèm an déor, an Frans, partou, lé zan i èm bien. Ouais. Donk, dan kèlk tan, nou la fé réaliz se klip-la. Ah ouais. Donk, la sorti pou bientôt. Donk, avèk nout ti ékip, nou éséy d'avansé, ouais, hein. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Avèk dé zan i ankouraz aou é i donn aou la fors de kontinié dan sèt voi, ouais. Dakor. D'ayèr, mi remèrsi Jean Bernard, mi remèrsi Cliff Azor pou le soutien mizikal zot i aport amoin é nou tout ansanm se soir. Jean Bernard. Mèrsi. Hein ? Jean Bernard, koman sa va ? É la, dousman osi, parèy. Ou lé le mésyé parol. Oui. Hein, non, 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 ki la shanté Parol é parol ? Dalida. Dalida, exactement, ouais. Dalida la shanté Parol é parol é parol, mé ou sé ankor parol é parol, parske sé ou ki mèt lé parol sur tout sé gran de la mizik isi, avèk Zia, par égzanp. Voilà. Hein, Bonhomme Jaloux. Ouais. Sa sé ou. Avèk Tabala. Tabala, avèk Cliff Azor, sé ou osi. Toké. Toké. Manti, manti. Ah, ouais. Ousa sa trouv tout sa bann parol la, ou ? Moin mèm, mi, koman mi fé ? Kèl inspirasion néna ? Mèm Davy, moin la mèt dé troi ti parol, pa tout, hein. Ke nou la vi tout la, oui. In pé, ouais. Hein. Bin, an fin de kont, la, lé vni konmsa, hein. Apré le Covid, la. Le Covid, moin, la rann amoin sèrvis. La rann aou sèrvis. Ou la fé du télétravail ? Non, non, pa ditou. Ou téléparol ? An fin de kont, nou té bos, nou té bos in ti pé le matin. Ouais. Dan lèr ke la fine manzé midi la. Ouais, ouais. Épi, bin la, nou komans rod in ti pé, ba, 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 ba. Ouais, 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 ouais. Konmsa. Hein, ouais, ouais. Avan, ou té ékri osi konmsa ? Ouais. Bien dopi Covid, hein, mé avan, bon, mi té in ti pé mizisien osi, donk mi té zoué plis ke ékrir, koi. Mé la, sé apré le Covid, la, moin la komans mintnan ékrir, koi. Ah, dakor. É la, bon, nou va kontinié a donn in ti koudmin, mèm si néna in dézièm morso bientôt. Ah ouais. Nou prépar in Prestel, ouais, nou prépar ankor pou Davy ankor. Ah ouais. Donk, voilà. Bientôt, non. Ou arèt pa. Non. Ou arèt pa. Mé i gingn pi, i gingn pi sa pasé. Non. Ah, lé bon, la, OK. Mèrsi. Bin, lé bon. OK, mi lès aou, mi sa oir in ti kou Zamela, parske ou sa shant in ti kou pou nou, la. Ah, bin, dakor. É la, sa va alé sur sèn, alor ? OK, lé bon ? OK. Bin, ou fini manzé, apré ou sa sur sèn. Ouais, mi fini manzé. Hein, parske nou néna in super soiré se soir avèk Télé Kréol é tout sa, banna lé la. Sa, in bon lanbians déza, nou pas, in bon moman. Lé bon. É nou remèrsi aou, Jean-Claude, é nou remèrsi tout lékip, koi, hein. Super, sa. OK. É, bin, pou le proshin klip, bientôt. Bientôt. Voilà. Hein, voilà. OK. En exclusivité chez Kanal Austral et Télé Kréol. Et Télé Kréol. Voilà. Ou la vi, nou dé, nou batay pa, nou, hein. Voilà. Hein ? Dé télé batay pa. Frèr, sé sa bien. Voilà, hein. É sa mèm mi shant, moin, lamour, lamitié, la pé. Voilà, exactement. Voilà. Alé, mi lès aou shanté. Alé, super, sa va. Saké, saké, saké. Tchoup, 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 tchoup. Nou shant, nou dans maloya, pou nou rakont in pé nout doulèr. Koulèr la po la pa diférans, tout moun lé noir, lé blan, nou yèm. Nou pas isi, nou lé mal émé, mé lo shien lé myé trété. Mon fami lavé di amoin, si ti sava, réfléshi bien. Kroi pa laba la vi lé roz, ke nout konsèy pa bezoin alé. Mé nou la pa voulu ékouté. Zot di nou larm la pou koulé. lé. Péi la Frans, péi la Frans. Péi la Frans, péi la Frans. Sa mèm péi nout soufrans. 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 Oh, oh, oh. Nou plèr, nou fé pitié pou nout péi dan loséan Indien. Solèy la bril, la bril tar. I rès la mark konm kout shabou. Mé nou isi dan nout ti koin, nou shant touzour nout maloya. Tienbo séré, min dan la min. Sèt na tonbé, nou va lévé. Péi la Frans, péi la Frans. Péi la Frans, péi la Frans. Sa mèm péi nout soufrans. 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 Nou a la fin, bien sir. Kan la di la fin la, hein, nou néna marmit tèr la, hein. En tout cas, merci bien pour toutes ces personnes qui sont passées cet après-midi, ce soir ici, hein. Nou lavé Zanella, konm nou lavé di, nou lavé Zia osi ki lété la, nou lavé Cliff Azor osi ki lété la. Estelle lété la osi. Voilà, voilà. É nou oubli in bonpé parske lavé bokou, bokou, bokou. Ben, mèrsi bokou. Ben, ma pas in super moman avèk zot. Ouais, ouais. É Louisiane osi ki lété la. Ah, mèrsi, oui. Louisiane. Ah. Notre photographe officiel. Oh, bien sûr, bien sûr. Ma pas in super moman avèk zot, Jean-Claude. Ouais. Sincèrement, mi di aou mèrsi. Ah, mèrsi. Parske si navé plin de moun konm ou a La Rényon, nou té anlèr. Mé ma la di talèr la, Jean-Claude tousèl, Thierry Araye tousèl, i gingn pa fé tout. I fo nou tout ansanm, parske La Rényon, nou néna dé super talan, mé dan le fénoir. Kanal Austral va gingn mèt in pé anlèr, Télé Kréol va gingn mèt in pé anlèr, mé nou la bezoin zot soutien. I fo absoliman nou lé ansanm pou montré le méyèr de La Rényon. Nou néna tout sak lé méyèr de La Rényon, mé sof ke nou la bezoin vréman ke nou tout ansanm. Bien sûr, un petit coup de pouce pour tout le monde. Voilà, hein, voilà. Pour faire en sorte que nous donne l'impulsion ou la pulsion que nous avons en nous, hein, et que tout ça va créer la musique de La Réunion et la musique de l'océan Indien, la musique du monde aussi. É nou sa démontr azot ke dé ti shèn ke na pa tro de moiyin, ke lé pa tro soutenu, i sa fé la pli grann fèt de la mizik de l'océan Indien. Madagascar, Maurice, Mayotte, Réunion, le 21 juin, nou sa fé in fèt de la mizik inkroyab. D'accord. Bon, rendez-vous le 21 juin alors. Nou kont si tout lé téléspèktatèr pou èt avèk nou le 21 juin. Sort pa zot kaz, rès dan zot salon. Télé Kréol, Kanal Austral, sa amenn azot in fèt de la mizik konm zot la zamé vi. D'accord. Merci beaucoup. Merci. Merci. Nou retrouv proshèn foi alor. Ah, ben, mardi proshin, moin la. Ouais, bon, vien alor. Lé bon, kan ou vé, hein. Amoin, le jeudi, mi lé kou. Oui, ah, mé le mardi, avèk moin. Jeudi, avèk... Lé bon, alor ? Merci. Ok, hein ? Merci. Allez, à bientôt, Thierry. Allez, La Réunion. Allez, bye bye. Mèt Kanal Austral anlèr, mèt Télé Kréol anlèr. Lé rès, ou koné.